Tini live phaima wngkha. Mane norok jotono naina muchungjago eba saimana muchungjago. Fauji rok bahai khe tong eba borok ma thu borok ma cha hai riba na. Hwnkhe nokno ang tini live phaiwi phunuknani muchungkha. Tang hwnkhe tini mic use khai kok samani wngkha. Mane keje keje oro mic sara nokno oro sound clear wngla, voice phaiglak hinwi ang kha khaio. Aboni bagwi ang mic bai use khaikha. Hwnkhe norok to naina muchungo na fauji rok bwtwi khe tong, bwtwi khe cha. Hwnkhe ang mane chini bo phunukna phano kaisa wngbo tongo, restricted tongo, mane jotono phunuk maya hai diba na, mane tamoni area rok wngkorok phunuk maya, tang khe naini to masa mane nwng ang chini borok nai phano baksa buino share khaite khaite chini main office rogo phano thang mano, hai khe je jaga phano thang khe problem ani se wngnai hai diba, aboni bagwi ang nokno tabuk phunuk gana, mane fauji rok bahai khe thuo eba bahai khe cha naidi. Norok kha khaio, mane borok rang manwi haino aram khe, mane aram khe chawi thuwi tongo hinwi songkhna. Era, mane haino aram khe chao, aram khe thuo. Bong thuma jaga rok hai aram wngna hinwi norok nai naidi, nukgani tabuk. Hwnkhe tei tamo khaina sa chwng hai diba na, mane life to amtwi se hwnkha hwnkhe chini life. Tamo hinai chwng nok yakarwi phai mano, hwnkhe aro kisa kosto khe thungna tamo tongba. Nokno ang phunuk siba naidi. Naina swkang omono sao, mane leta peta amtwi no wngkha ta, tei tamo leta peta to aswk ya. Mane room chikon siya wana amtwi khe ma tongo, hwnkhe mo emne chwng wngkha maya do. Mane ang tabuk mo hwnkha khe hospital o se phaijak, hospital o ani duty kwlaijak ta. Hwnkhe company rogo to amtwi ya, company alka pay rok mano. Mane joto jaga amtwi ya ta, kaisa jaga amtwi, kaisa jaga amtwi ya ta. Hwnkhe aboni bagwi ang nokno phunuknai naidi eko. Naidi. House ma thung hwnkhe o ha o. Naito o ha o, mane oro nwng daily daily thui tongkha hwnkhe nini bisima sa sano sala. Naidi. Kebo kok khe tonglaio. Yang kha amtwi ta. Mobile thwngo baksa ba, baksa ba nijeni family bai kok sao. Bwkhan gana tongnai. Jotono, jotono family bai kok sa na free time ha jotono kok sai diba. Amtwi ta. Gana rok naina kha nai tong ta. Nong nugwi mankha na. Hwnkhe sanja kaham, sanja kaham, mane aijak sanja kaham. Onek norok mane ano onek support rwo ang sai mano. Eba chajago fauji, mane fauji no sab chajakya tong ba hai diba na. Fauji no jotono chajago, eba jotono hamjago. Bong baksa onek borok bujo chini borok kosto, kosto mano sai mano. Hwnkhe baksa chini chwla sikla wngkorok cherai rok ni cherai achai khe hwnkhe simi se tamoni sa fauji khaina muchungo hinwi sao. Mane kaisa sok se do, omo kuno baksa bo gorib wngwi rang kwrwi wngwi phaina muchungo haiya. Baksani bwkha o hwnkha khe wngko, tamo hinai fauji no khaina muchungo ta. Duty tabuk ang kos phaijak hospital o. Nahaino attender ta. Gabon bangwi duty mo nongkha ta duty. Do hambai bai hambai nok support bai bangwi. Hwnkhe chana nwngna rok bujon do ang sai mano buini naithokjago chwng chawi nwngwi phunukha hwnkhe. Haiphano omo restricted tongma bangwi ang mai chaphuru rogo phunuk maya ta joljak bai de. Ang onek bar nokno phunukna try khaio hwnkhe. Kaisa mai chai tongma jaga o, "Hey guys," hinwi hai khe vlog khaikhe hwnkhe bui chajak yangnai bwle hai diba na. O rogo bui mai chai tongo, kotor senior tongo, okra tongo, o tongo, ani chalai tongo. Chini borok to naina muchungo, fauji rok mai chama rok, tongma rok. Haiphano phunuknani kaisa wngkha nang bwla na. Open, open hwnkhe chao ta. Program rok hwnkhe, amtwi rok hwnkhe phunuk tongo, phunuk ya. Ang haiphano nokno ang try khainai nokno phunukna bagwi, ang onek try khai tongo nokno phunukna bagwi. Ang buini naina muchungwi se to ano support ang phunuknai, amo ang obviously ma phunuknai, phunukna bo nango, phunuknai nokno ang kok rikha. Hwnkhe chini borokno ang omono sana muchungo, bwrwi sikla wngthu, chwla sikla wngthu, ta kiridi eba bwkha ta baidi, chakiri maya wngwi try khai tongdi, norok mannai, nokno ang bar bar sao. Running jotono khai mano, physical ni bagwi norok ta uanadi. Chini Tiprasa rok aswk norom boya je physical o fail wng thang hinwi. Physical o khe fail wngya, omo ang sai man tongo. Physical o khe fail wngya. Norok post pori di kisa kaham khai. Poriya karwi norok physical mane running simi daily daily khai tong khai wngya. Porinani at least norok dino 20, ani bagwi khe norok dino 20 minute pori maya khe, mane maya maya khe 20 minute phano kaham khe pori di. Dino 20 page no porila, thani nong swlaijakma se swlaijakya. Ani posting wngkha bo Manipur o, North East no. Ang ani tongma jaga de, ani tongma jaga Manipur no. Posting boro no Manipur o, boro Manipur no ta. Hwnkhe nok tam naina muchung ani comment o khai sai mano, hwnkhe nono phunuknani bagwi ang onek try khai tongo. Hwnkhe yang naidi teibo. Keba mobile thwng tongo, keba wngwi tongo. Haino wngkha ta. Tei tamsa. Eriba. Hwnkhe hospital bwla mo. Hwnkhe nokno ang tak phunukha na o lama rogo tei kisa. Baksa ba haino tongo, baksa borok tongo. Omo khe kisa boyes gwnang rok ta. Hwnkhe mobile thwng tongo. Iko yang ari no kata hospital wngwi si do mo. Posting o kha amtwi. I yang khe bihi bai kok sai tongo iko. Hello, hello wng tong tiro. Onek khusi o tongo bo bini bihi bai kok sawi iko. अरे आसाम में बोलो सर। हाँ। ये बंगाली में बोल रहे हैं, हिंदी में बोलो। हाँ, आसाम, आसाम में बोलो, आसाम। आसाम, Assamese, Assamese. I love you बोलो। कोई नहीं, बोलो, बोलो। घर। मोर घर। ये घर आसाम, तेजपुर। Mane omo chwng interest rok bo khailai ta hai diba. Tabuk ni simi se GD eba CRPF ni bagwi tiyar khlainai hinkhe tabuk ano kisa bijap, bo bijap chana sagradi. Oh, omo sakha bwle ang norokno SSGD 2025 nang 26 ni rina khe 25 ni 25 nadi bai Aryan ni nadi Aryan ni. Tangkhe norok omo nakha hinkhe, o boi pori kha hinkhe 70% sure mark mo norok tikhlai mane tisai mano do. Bo boi pornani samani, o Aryan ni nadi. Por di, reasoning khai di, hwnkhe tei GK rok kisa kaham khe nai di. GK rok logic ma kisa buji di, mane bo GK bomo nai kha hwnkhe bwtwi no buji kha da. Rok po simi pori khe wngya, kisa previous year ni question paper rok bo nai di. Boi online phan paidi, Flipkart phan paidi. Kok kwrwi jori sino nwng naitukmaya hwnkhe ang ano text khaidi, ang ani FB o phano wngkha phano ang nono sawi rinai, mane link hoi rinai ta boini. Hwnkhe yang khe tola o ta. Yang siri yang chwng maisana thango khe. Nokno ang phunukgani tabuk, o yang tei ground bwswk naithok naidi. Nokno ang jora mankhe phunukgani ground rok waisa wuisu. O ayang kota. Hwnkhe moto zoom bo khaimaya na. Live o to. Video khaima hwnkhe le zoom phano khai phunukamo. Onek naithogo he da. Ayang khe wngkha ta thwngmani chini thwngma jaga ta. Ayang o chwng thwnglaio. Hwnkhe norok bo jodi sino muchungwi tongkha photo ringnani hwnkhe ang nono tamsa kaisa no kok. Pori di kaham khe kisa. Aswk bo pori nangya je 12 final te matric o exam rima swk aswk porina se nangya. Ang o kok bar bar no sai tongo. Aswk ta pori di, mane aswk ta pori di, sorry, sorry. Pori di, porikha pori di kaham kok se. Do akon rinai rinai, norok live o ano logi ri ta, ang live o phaina khe norok logi ri, ang khe ang saisu kong kok dui tin jona rok bai hwnkhe ang bo lasi bwle. At least 10 jona borok rok phano support tongkha khe chao ta. Hwnkhe ang bo live o phai tongo ta, sa tongo ta norok no kok tebo. He diba? Sari sari o ang live o phai mano, jora mankhe phainai. Phainai ta wanadi. Hwnkhe nokni problem rok jekunu wngkha hwnkhe sadi. Ang bo aswk moha guriya, haiphano nokno ang mane chini Tiprasa rokno ang onek help khaina muchungo. Hwnkhe ang je mansak ang nokno dino try khai tongo help khaina bo, eba help bo khai tongo, khai tongya hinma wnglang norok ang. Kebo borok problem khe ang help khaina bagwi ang tongo. Tang hwnkhe chini Tiprasa mankha hwnkhe, chini Tiprasa rok onek bisingo, onek bisingo borok tongo ta kono mane SSGD form fill up hai khe khaiya ba khaina sai se maya borok. Omo hai borok jor sino ang ji khainai ang sai mano. Ano oro comment sok phaio, bwtwi bwtwi khe khai, bwtwi bwtwi khe. Tang hwnkhe, tamo hwnkhe chini borokno chwng naiya hwnkhe kebo naiya bujikha. Hindi bai sakha hwnkhe chini borok onek Hindi bujiya ta phano tongo. Baksa ba sai manya Hindi bujiya rok to tongma tongo, Hindi bujiya wngkho, bujiya onek tongkho. Ta hwnkhe Hindi bai khe hwnkhe like views manpho. Kok kwrwi like views ni bagwi ang aswk khai kha hwnkhe ang khai mano. Hwnkhe like views ni ya bujikha. Ta hwnkhe nijini borokno bwswk naiman ani omo se. Kong kok ani channel monetize wng thangkha. Mane ang nono tini live o kubui kok sao na. Ani channel monetization wngkha, monetize wngkha, rang mankha naidi. Ang niji da pocket o da na ang tamo khai naidi. Baksa borok ano bisas khaiya eba rang mana bagwi khaio hwn tongo. Naidi ta. Rang mankha khe tamo khai. Nijini pocket o da na tamo khai. Tang khe puila bwskangni kokno ang saya. Mangathu, wngathu wngkha khe ang help khainani onek muchungo, bwkha tongo chukya. Kogos tongo, chini bwkha tongo chukya, hai diba? Hwnkhe Rodi Phani bai Isaac Debbarma. Are medical o tamno kiri norok? Medical o aswk kirina kok kwrwi. Medical o problem tam ba nini? Medical o kunu wngya aswk ta kiridi. Chini Tiprasa rok aswk medical o weak wngya. Jotono kaham, mokol khunju kaham khe kaham, kok kwrwi tei ta wanadi. Hwnkhe norok tini ano dui tin jona logi rima bai ang onek tongthokha, emne onek chalkha. Tang khe ang live phaiya onek balukha, live bo phaijakya, live lachio, live phaina rok bo mane video khaina se age ang onek lachio. Hwnkhe tabuk khe tamo support mante mante chini borok ano onek help khaikha eba support khaikha amoni bagwi ang mane teisa confidence mankha ta. Oroni bisingo ang je nai nimani ani mane ano support khainai besibak SSC rinai eba borokno bisi support khaikha. Hwnkhe tei buibo khaio, tei ani dada, ani mwnai, bai, bachai jotono khaikha, kebo khaiya hinmaya. Ta hwnkhe chini borok help amtwi khe khaite khaite hwnkhe se chini borok bo teibo kuchugo kanai. Hwnkhe ang bo nokno bagwi help khaina bagwi phaio. Hwnkhe chwng bwswk man nokno ang chubanai, ang je mansak help khainai. Tabuk hwnkhe chukya phuru khe ang bo help khaimaya wng thangmano. Hai diba? Hwnkhe jora manwi se tabuk norok bai video khai tongo. Phuru duty kora kwlai thangno. Mobile naina time kwrwi. Nogo family bai kok sana sudu time kwrwi. Norok sakhe bisas khai glak. Bo haino dabri tong hwno, dabri ya. Jori norok nai tong hwnkhe nong dolo bai share khai di kisa, live o kisa nai phai di hwnwi, eba bongni question khaina khe khaibai mano. Kebo question khaina hwnkhe live o phai ano swngphai mano tini. Hwnkhe tini ang onek time mano hwnwi ang nijibo kha khai tongo. Aboni bagwi norokno ang kisa mane je problem tongnai eba kuno question khaikha hwnkhe ano live o phai sakha hwnkhe chao. Tang hwnkhe live o no kok bisi sa tongo, nongni comment o hwnkhe thangwi phla phla comment o thangwi sanani. Tamo hai wngo norok problem wngkha hwnkhe eba wngkha hwnkhe ang live o phaina phuru nokno sai rwano do. Live o reply rwlai khe tei chao. Ang agini bini bagwi tiyar khlai hwnkhe ulo ang nukha ani document joto thik kwrwi, oboni bagwi ang ani bwkhao CRPF khlainani hwnwi uansuk sikha dara. Amtwiya, nwng agini biro nini jorsino document thik wngya hwnkhe, SSC nwng CRPF o maya do. Oro bo nini document thik na nango, bujikha da? Document 10 ni bai pura nini joto same nangno, admit card bai je, mane admit card bai, are, bokhorok kam khai ang thang. Admit card bai marksheet go nini mung jotono same wngna nangnai, tei nini Aadhaar, nini ma babuni mung omo bai se joto cholio. 12 rokni aswk nangya, ta khe mo 10 pass ni se chakri to. Aboni bagwi norok 10 ni document test khe phano thik khai di please. Ulo kaisa ni bagwi kaisa chakri maya wngkha khe onek kwpal tamwi ma kha bano. Ang nono bar bar sao kintu jora tongkho tei 1 bosor norok SSC rina hwnkha khe. Aboni bagwi ang nono sao je document thik kwrwi, document thik khai di. Aswk ang nokno sana muchungo, please. Ulo ta sadi, tei saya, tei saya hinwi. Nokno ang ani je video umbrung brung ang sai tongo. Document thik khaina try khai di. Document thik wngya khai nokno kunu wngla. Hwnkhe morok khai. Borok bo logi mobile nai tonglaio iko. Ano kaitya khe naisik tongo. Mane bo kunu ya, bo ma hai interest se. Mwnwi tongo, mwnwi thaisa. Borok khe dress chumjak khe dress kanliya tini free hwnkhe ba dress chumui ta selo dress, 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 dress mang chumui. Norok bai kunu kok sana da muchung borok bo ang haino juta kalaijak. Free wngkha khe naita chwng bwswk mane duty khai nangya khe bwswk tongthok mane nok rok kok sana free mano, nok rok kok ma sakha bwkha tongthogo ta. Borok bo mobile thwnglaio, hai wnglaio. Tei tamo sa amtwi no wngkha ta. So ang nokno aswk sanai, ano support khai tongdi khwna, norok tini bwkha muitu khai tongdi, live phaiphuru tam tam sanai eba khatao swi tongdi, ang nokno joto reply na bagwi ready phainai. Tini aswkno, abo kisa mairok chagana, mairok chajak ya kho. Mai chawi, teisa khwna rogo jora mankha norok bai teisa live phainai. So ano hambai achai khe support tongwi. Abono dara 20 November o mano SSC GD ni form apply khlaijak nai phu. Hingkhe jora tongsak ang document thik khlai ma narak nai ta. Jora tongsak document thik khlai na di kok kwrwi. SDM office thang hingkhe 1 mas ni bisingo sure je kono document wng thango. Aadhaar card rok ni hingkhe chong jak di. Agartala rogo thik khaina di, update khaina bai di jotono. Document se asol nugya da, document bai kaham khe por di norok SSC sure chakri manai ang sakha nale. Nokno keb narwk maya. Dara army o bua boda check khaijak, please sakha di. Bua check khaijago. Bua jori sino kosok tong hwnkhe, o bua kosokno wngkok khai ridi, sokogwi ridi. Kono wngya, kosok ta tondi, aswk se kok. Kwpal tong hwnkhe SSC o medical aswk ta biya to, nini kwpal tong hwnkhe medical hamya phano chakri man thango, kwpal se asol mwtaino kaham khe khulum tongdi, nijini sak sakno bisas khaidi, give up ta ridi, try khai tongdi, try khai tongdi. Ani dol 3, 4, 5 bosor SSC riwi medical fail, DCR o man thango. Hwnkhe chong naidi. Ang bo amtwino, ang bo ani kok tini sachiwano. Ang agi SSC ro ang sai si maya. Ang sudu army ni kobor. Army khaina bagwi simi ta. Hwnkhe army, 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 army ni bagwi kobor. Tin bar fail wngkha ang army o medical. Hwnkhe ano bui sakha, nwng ati fauji rok ta hamjak sidi. Nwng tei manglak hinwi sao. Hwnkhe tam, ang haiphano ang give up riya. Give up riya khaite khaite bai SSC phuru khe tiki bo rikha, mantha kasa kwbal bai. Tobo ang kisa mane experience tongma bagwi kisa ani je problem no ang kisa ma hui kha ta technique bai. Amo norok bo nong problem no technique bai hui di, norok sure mane mannai. Tini aswk no do kok sakai kok kwbangma no tongo, ulo salai na video khai na ang teisa nong bagwi. Aswk no hambai ano nok support rina tong bagwi onek hambai onek. Hwnkhe last norok nai nailai sidi iko nolok borok hai chabai kha ta mai. Ang bo chani tiya tong hwnkhe. Hwnkhe tini sab Sunday bwla aram khai chai mano mai kok kwrwi. Hwnkhe. Ninda Nikesh to jongmo no. Thik tongo. Bini bagwi tolo salai nai manai se. Ani vlog o saya khe text khai salai na. Ya diba? Ta joldi do. Aswk no hambai. Olo norok bai tei malai phinai. Tata, bye bye.